selamat malam. Jumpa lagi dengan saya. Ya, malam ini kita lagi weekend di Mandalawangi. Ya, dia lagi masak dulu. Tengah malam lapar. Oh, kita mau perbekalan mie dan teh manis. Saya lagi minum teh manis. Mantap. Si Bagong. Si Bagong kentut. Apa lagi jadi? Jam lapar. Bye. Saya mau makan dulu.